Koutou e ngā tamariki, koutou tātou o te rangi āniwaniwa, nei ahau a Pāpā Te Ikanui, Kingi Waiaua e mihi aroha atu nei. Nau mai, whakatau mai ki tēnei tō tātou wānanga i te kāinga tuatahi i tēnei wiki, ā, Rāhina, te 20 o ngā rā o tēnei marama. Ā, ahau i te kāinga nei, kei tōku kāinga ahau, me te hiahia, mihi atu ki a koe. Koutou i te kāinga, ngā mihi nui, ngā mihi aroha. I ngā wiki taha ake nei, kaha au te noho ki te pai me te ora. E, kua tae te wā kia ako tātou. Ko te karakia tēnei au, tō tātou mahi i tēnei wā. Nō reira, e toru ngā wāhanga, wāhanga tahi, ka kōrerotia e Pāpā. Wāhanga rua, ka wetewete tātou i ngā kupu. Wāhanga toru, ka waiata tātou i te karakia nei hei waiata kia rongo ake ai tātou. E mea nei te waiata tēnei au, whakarongo mai. Tēnei au, tēnei au, ko te hōkai nei tāku tapuwae. Ko te hōkai nuku, ko te hōkai rangi, ko te hōkai a tō tūpuna Tānenui-ā-rangi. I pikitia ai ngā rangi tūhāhā ki te tihi o Manono. I rokohina atu rā ko Io Matua Kore anahe. I riro iho ai ngā kete o te wānanga, Ko te kete tuauri, ko te kete tuātea, ko te kete aronui. Ka tiritiria, ka poupoua kia Papatuānuku, ka puta te ira tangata ki te whai ao, ki te ao marama. Haramai te toki, haumie, hui ei, tāiki e. Nā, koirā tērā o ngā karakia tēnei au. Ka mahi tēnei karakia, tēnei au, i tēnei wāhanga tuatoru nei. Nō reira, kia kaha tātou te ako.